Cordial saludo, internautas, trayendo un nuevo video para el canal. En esta ocasión, termistores o sensor de temperatura. Como podemos ver en la imagen, estamos viendo varios tipos de termistores o sensores. ¿Qué es un termistor? Un termistor es un elemento electrónico utilizado para el control de temperatura en sistemas de control electrónicos en los equipos. Este es el encargado de decirle a las tarjetas electrónicas de control si está muy alto la temperatura o muy baja, para así tomar una decisión de poner en falla el equipo o actuar en el momento de que hay un cambio, o darle un apagado, un encendido en cierto momento, dependiendo de las órdenes que nosotros le demos al equipo. O sea que estos elementos son importantísimos hoy en día para los equipos electrónicos. Se pueden encontrar en variedad de aparatos de refrigeración, de calentadores, equipos electrónicos. En muchos aparatos hoy en día podemos encontrar los termistores o sensores de temperatura. Hay de dos tipos: el tipo NTC y PTC. ¿Y qué significa NTC y PTC? NTC, negativo, temperatura coeficiente de temperatura negativo. Termistor de coeficiente de temperatura negativo, eso significa NTC, el tipo NTC. Ya les voy a explicar. Y el PTC, positivo, temperatura coeficiente de temperatura positivo. Estos dos tipos de sensores, el modo de funcionamiento es similar, mas no son iguales. Uno es inverso del otro. Aquí les voy a enseñar el funcionamiento de los dos tipos de sensores o termistores. Tenemos un diagrama donde la Y es la resistencia, ya que los termistores, su medida interna se da en resistencia. Y su medida en el ohmio. En ohmios, se mide en ohmios. El funcionamiento interno de un termistor es de acuerdo a la temperatura del exterior, varía la resistencia interna del termistor, ¿ya? Si es PTC o es NTC, y de igual manera van a funcionar similares. Dependiendo de la temperatura, cambia su resistencia. Entonces, acá tenemos la resistencia en el eje Y y tenemos temperatura en el eje X. Tenemos una curva para los termistores PTC y una curva para los termistores NTC. ¿Qué significa? Arrancamos en cero. Como los termistores pues no vamos a tener el valor resistivo en cero, cuando nosotros medíamos un termistor, él arranca un poco más arriba del cero. Entonces, la resistencia el termistor PTC, dijimos que es coeficiente de temperatura positivo. O sea, a medida que aumenta la temperatura, aumenta la resistencia de nuestro termistor. A medida que aumenta la temperatura, la resistencia aumenta, ¿ya? Ese es el funcionamiento del termistor PTC. Ahora el funcionamiento del NTC, que es el que vamos a ver especialmente. A medida aumenta la temperatura, la resistencia baja.
baja. Arranca de una posición alta, de un punto alto, y va bajando dependiendo de si aumenta la temperatura. Va bajando. Coeficiente de temperatura negativo. El termistor tipo NTC. La fabricación de los termistores o sus valores va de acuerdo al fabricante y para lo que están diseñados. Y su sensibilidad también va en su fabricación. Estos sensores que voy a mostrar pues no son altamente sensibles y sus medidas pueden variar un poco en ciertos ohmios, en cierta resistencia, pero son muy similares entre ellos, ¿no? Aquí podemos ver la construcción de los termistores de tipo NTC utilizados en equipos de aire acondicionado, en equipos de conservación, en equipos de congelación, para el ambiente. Este tipo de sensor es como un bulbito en pasta que se utiliza mucho para medir la temperatura ambiente. Este tipo de sensor. Las medidas van desde 5 kiloohmios, 5000 ohmios, hasta 20.000 ohmios, dependiendo del fabricante y su construcción. Ellos vienen con una distancia ya dada. Ya está fabricado desde su punta hasta los terminales, ya está hecho por el fabricante, no debemos modificar estas distancias. No tienen polaridad a la hora de conectarlos en una tarjeta electrónica, no tienen ninguna polaridad, solo una resistencia entre sus dos puntas, ¿ya? Que es lo que vamos a medir. Este tipo es un sensor de ambiente. Acá tenemos un sensor para una nevera que va en la parte de conservación para medir la temperatura en la parte de conservación de nuestra nevera. Tiene una medida también ya dada por el fabricante para un rango de temperaturas. Acá tenemos otro tipo de sensor que viene hasta marcado con su valor, que es de 5K, 5000 ohmios de succión. Es un tipo encapsulado metálico para aire acondicionado que va en las tuberías de succión de un aire acondicionado. También tenemos otro igual, pero va en otro tipo en otra parte en nuestro equipo. Tienen el mismo valor de 5000 ohmios. ¿Ya? Listo. Para hacer nuestras medidas de los termistores y saber si están en un rango aceptable y buenos, debemos tener un aparato de medida llamado multímetro digital. ¿Por qué hago énfasis en multímetro digital? También está el análogo, pero para la precisión que nosotros necesitamos y saber si nuestro termistor está bueno, recomiendo es un multímetro digital. Acá tengo el multímetro digital en la escala de ohmios. En este caso, como dije, que van de 5000 ohmios o 5K kiloohmios, que es el prefijo que siempre es utilizado, 5K, 10K, 15K, 20K, 200K, es 200K kiloohmios, ¿ya? Y kiloohmios serían multiplicación por 1000, serían 200.000 ohmios, 5000 ohmios, 10.000 ohmios, 15.000, 20.000 ohmios. ¿Ya? En los multímetros digitales tenemos la escala de resistencia y también está con la nomenclatura 200, 2K, 220K, 2M, 2 mega ohmios, 20 mega ohmios. ¿Ya? Los sensores que vamos a medir ahora están en el rango de los 5 a los 20K. ¿Ya? Vamos a verlos. Entonces colocamos en el rango de 20K.
en este caso. Encendemos nuestro multímetro. Siempre verificamos que esté funcional, como uniendo las dos puntas, marca 00. Aquí cuando quitamos las puntas se abre. Aquí nos marca un 1 que está dándonos en posición abierta en nuestro multímetro. Ahora vamos a medir primero entonces este termistor de nevera. Mide 4.2 kiloohmios. ¿A una temperatura de qué? Tenemos que tener ese dato también exacto con un termómetro digital que también lleva un termistor para medir la temperatura ambiente. En este momento tenemos una temperatura de 29.2 grados centígrados. También podemos hacerlo con grados Fahrenheit, sistema americano. Este es sistema internacional, sistema americano. 29.4, 4.2 kiloohmios. ¿Por qué hay que tener estas dos referencias? Porque los fabricantes también sacan las tablas de temperatura y resistencia para medir si nuestro termistor está en óptimas condiciones o está descalibrado o está totalmente malo. Descalibrado no quiere decir que nuestro termistor esté malo, pero nuestro equipo va a trabajar ineficientemente, no nos va a marcar las medidas exactas, entonces la tarjeta no va a dar las órdenes óptimas para que nuestros aparatos trabajen bien. Por acá tengo la tabla para termistores de 5000 ohmios. Vamos a chequear la temperatura que nos está marcando en este momento, que sería 29.4, 4.2 kiloohmios. Entonces buscamos la temperatura. Estas tablas siempre van por temperatura y su referencia en resistencia. Como dije, termistor tipo NTC. Entonces buscamos 29 grados. Está dando 4.92, 4.24. Estamos en el rango, o sea que podemos decir que este termistor está bueno. Está bueno. Si la temperatura empieza a variar, él va a cambiar sea 28 o a 30 grados, va a bajar cierta resistencia. Si podemos observar, la resistencia varía entre 150 a 100 ohmios. Entonces también podemos sacar la conclusión de que si un termistor nos mide 200 ohmios diferente de la temperatura que estamos midiendo, podemos decir que está descalibrado. Es necesario cambiarlo para que nuestro equipo sea más eficiente, ¿ya? En este caso estamos en el rango 4.26 a 29, está 4.92. Estas medidas nunca van a ser exactas, pero podemos tomar el rango de máximo 200 ohmios de diferencia, máximo entre termistores, ya que estos termistores, pues como digo, no son de alta precisión. Entonces en el caso de 5000 ohmios. Vamos a hacer una prueba con agua fría. ¿Qué va a suceder? Tenemos un vaso de agua fría. Vamos a introducir el sensor e inmediatamente la resistencia empieza a aumentar. Si la temperatura baja, aumenta nuestra resistencia. Vean, va en 6.42. Siempre hay que esperar un rato hasta que llegue a la temperatura el termistor, o sea, llegue a la resistencia acorde a la temperatura del agua. Para nosotros ver si está trabajando a esa temperatura y con esa resistencia, metemos nuestro
nuestro termómetro digital y vemos también cuánto va a variar. Ya se quedó quieto nuestro termistor, que está en la escala de 5000 ohmios, este termistor. La temperatura de nuestro termómetro va descendiendo también. Siempre hay que esperar que se climatice. Como no es tan rápido el cambio de la resistencia, hay que esperar un momento hasta que se estabilice para hacer las mediciones. Bien. Los termistores son la base del control de los equipos. Si los termistores están descalibrados, nuestros equipos van a trabajar deficientemente, van a presentar errores que vamos a sentir, como que no encienden nuestros equipos, las lecturas de temperatura no son las acorde a las que nosotros estamos deseando. Muy importante los sensores en los equipos hoy en día, para cualquiera que sean tipo PTC o NTC, cualquiera de los dos. Ya se estabilizó en 16 grados. Cogemos nuestra tabla, buscamos 16 grados y nos dice que 16 grados debería dar una resistencia de 7.148 kiloohmios o 7148 ohmios. ¿Qué tenemos en la lectura? 6.83 kiloohmios. Como hay una variación, tampoco podemos decir este termómetro digital que yo tengo también puede desvariar. Al desvariar, pues sencillamente las medidas que da nuestro termistor a la temperatura de nuestro termómetro pueden variar. Entonces, dije que 200 ohmios, aquí estaría en un rango de 150, 250. Pero como la temperatura está variando, la temperatura varía, nuestro resistencia aumenta, va aumentando. Y con la tabla nos damos una base de que estaría en ese rango. Aquí dice 6.84, serían 17 grados. O sea que de pronto tendríamos nosotros el control de temperatura desfasado un poco. Acá estaría que el agua está en 17 grados y nuestro termómetro está en 16.2. Habría un desfase. Como digo, esto no es exacto, no son exactos, más podemos sacar nuestras conclusiones y tomar la mejor decisión, si cambiarlo o dejarlo trabajando. Como digo, yo tomo 200 ohmios máximo y de ahí para allá ya puedo decir que está descalibrado. Sería bueno cambiarlo. Este es para el sensor de 5K, 5000 ohmios. Vamos a tomar este otro sensor de ambiente. Vamos a medirlo en el ambiente en este momento. Mide 8.18 y como dijimos que la temperatura ambiente estaba en 29, 8.16. Este es un termistor de rango de 10K. Los fabricantes dan una base a los termistores a una temperatura dada. Este es un termistor de 10K a una temperatura de 25 grados. Aquí tenemos una tablita de este tipo de termistor o sensor de temperatura, como lo queramos llamar. Acá está nuestro eje Y y eje X. Aumenta la temperatura, baja la resistencia. Entonces, si decimos que a 25 grados la resistencia es 10 kiloohmios, acá tenemos siempre hay que estar pendiente de estos símbolos, de este prefijo.
kilo o m, mega, ¿ya? O miliohmios, ¿ya? También. La M pequeña y la M mayúscula. Entonces, siempre tenemos que tener en cuenta esto. Acá decimos que está en 10 kiloohmios a 25 grados. Ese es un estándar para estos tipos de termistores. Como le digo, los hay de 15, de 20, de 50 kiloohmios, 200 kiloohmios, dependiendo del fabricante y para qué lo vamos a utilizar. Hay que tener siempre en cuenta cuando vamos a cambiar un termistor su valor. Si nosotros colocamos un valor diferente, nuestro equipo va a trabajar totalmente mal. Bueno, ahora tenemos la tabla de temperaturas para el termistor de 10K. Siempre entonces vamos a buscar 25 grados. ¿Qué temperatura tenemos? Acá dice que 10K. Acá la resistencia dice kiloohmios. En kiloohmios, 10.000 ohmios, 25 grados. Como estamos en 29, dice 8.3. 83.357 ohmios. 8.3, 3.357 kiloohmios. O sea que el rango de nuestro termistor está en este momento 8K y va aumentando, ¿ya? 8K. Si buscamos aquí solo 8K estaría en 30 y 29. Estaría entre el 30 y 29. O sea que estaría bien, podríamos decirlo, ¿ya? Los rangos más comunes vendrían siendo para refrigeración, climatización, vendríamos de los de 16 grados hasta los 33 grados más o menos. Esos valores son los que manejamos más. Y si es en congelación o conservación, marcaríamos de 8 grados a menos 10, a menos 20. La tabla pues obviamente está hasta los menos 10, pero podemos tomarlo hasta más abajo. Ya las temperaturas mucho más altas, pues vamos a utilizar otro tipo de termistor con otra construcción. Esta es la tabla para el de 10K. Entonces vamos a hacer la prueba con agua fría. Metemos nuestro termistor. Esperamos un momento que vaya subiendo la resistencia. Y en ese momento pues vamos a mostrarle también la tabla para un termistor con una resistencia de 15.000 ohmios. Siempre buscamos la temperatura de 25 grados, que el fabricante nos dice 15.000 ohmios. Resistencia en 15.000, 15K, 15.000 ohmios. De ahí para allá vamos verificando, midiéndolo con el multímetro. Esta es la tabla para un termistor de 15.000 ohmios utilizado en aire acondicionado. Está la tabla para un termistor de 20.000 ohmios, 20K. Cuando siempre que damos 20K termistor sería 20.000 ohmios, ya que se mide en ohmiaje. Lo mismo, buscamos las 25 grados y nos dice que 20.000 ohmios. Esta dice grados Fahrenheit, grados centígrados y ohmiaje, esta tabla. 77 Fahrenheit es igual a 25 grados centígrados y nos da una resistencia de 20.000 ohmios. Así podemos sacar para cualquier tipo de termistor NTC su valor dependiendo de la temperatura. Ya ha tomado buena temperatura el termistor, vamos a medirlo.
13.63, 13.65 a 17.7 grados centígrados. Buscamos en la tabla de termistor de 10 kiloohmios a esta temperatura 17.7, estaría aquí entre 17 y 18. Está el valor de, dijimos que era 13.65, 13.65 se acerca a 18, o sea, es un poquitico más allá de 17. Como dijimos, a mayor temperatura, menor resistencia. Entonces, tenemos 18 grados, 13.9 y 17, 14.6. O sea que estaríamos en el rango correcto. 13.6, 17.9, ya va a llegar a 18, que sería 13.9. Miremos a ver si se está acercando. Ahí está, se está acercando a los 13.9. ¿Listo? Cualquier inquietud, duda, pregunta en la casilla de comentarios. Nos vemos en un próximo video.